Orsamentu Jerál Estadu 2026 ba Ministériu Petróleu no Rekursu Minerais, ho montante millaun 128.520.893, pasa iha votasaun Parlamentu Nasionál, kuarta-feira ne'e. Parlamentu Nasionál hamutuk ho governu kontinua halo diskusaun no aprovasaun ba OJE tinan 2026. Iha faze espesialidade ba orsamentu kada ministériu, inklui Ministériu Petróleu no Rekursu Minerais nian. Iha OJE 2026 nian, ba Ministériu Petróleu no Rekursus Minerais nian, hamutuk millaun 128.520.893 dolar amerikanu, ne'ebé sei aloka ba saláriu vensimentu iha millaun 3.276.944, ba bens servisu millaun 74.368.949, transferénsia públika millaun 50.800.000, kapitál dezenvolvimentu iha rihun 75, enkuantu ba kapitál menór la iha. Ho totál orsamentu ne'ebé boot, Ministériu Petróleu no Rekursus Minerais iha ona programa hanesan programa funsionamentu dezenvolvimentu institusionál, ho subprograma 510, no programa dezenvolvimentu ba kampu gás Greater Sunrise, ho subprograma 13, no dezenvolvimentu polítika no prátika di'ak liu iha indústria hodi asegura partisipasaun másimu husi povu timorense, ho subprograma 17, implementasaun projetu tasi-mane iha kosta súl país, ho subprograma 18, inklui atu esplora, investiga no dezenvolve rekursu petróleu minerais no jeolójiku iha territóriu. Durante diskusaun ba orsamentu Ministériu Petróleu no Rekursu Minerais nian, iha proposta ida mai husi bankada Fretilin, ne'ebé propoin atu redús orsamentu ho montante rihun 415 iha saláriu no vensimentu nian, maibé proposta ne'e retira tanba governu la aseita. Deputadu sira husi bankada governu tau konfiansa ba Ministériu Petróleu no Rekursu Minerais katak liuhusi esforsu tomak sei lori kampu Greater Sunrise mai, no orsamentu ba Ministériu Petróleu no Rekursu Minerais ho montante millaun 128.520.893 ne'e pasa iha Parlamentu Nasionál ho votus a favór 42, kontra 0 no abstensaun 23. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.